حبيباتي جيسبر كو فوز الي بيان، ان شاء الله تكونوا بخير وصحه وسلامه. هاد لا فيديو راح تكون للناس اللي ساكنين في فرنسا وخصوصا اللي ساكنين في باريس، اللي حابين يشريو ان تيرموميكس، هذاك الروبو اللي يطيب كلش، اللي بفضل هاد الروبو تقدروا تستغناو على البيتخا تاعكم، تستغناو على هذاك المولينوكس، على هذاك الباتور، على كلش. يعني روبو واحد فيه كلش. سي فري كو هو غالي شويه، ولكن انا جبت لكم ان بون بلان. لو بون بلان سي كوا؟ سيك انكم تقدروا تخلصوه بالتقسيط حتى ل 48 مره. فوالا. وتاني الحاجه الملاحه، الترموميكس هذاك لو بول تاعو راه داير 208 اورو، وكي تشريوه من عند هذه اللي راح نحط لكم الرقم تاعها، تشريوه من عند هذه اللي رايحه نحط لكم الكونتاكت تاعها في الديسكريبشن، نحط لكم الكونتاكت تاعها في اول تعليق، سناب شات ولا انستغرام تاعها، تكونتاكتيوها. تقدروا تخلصوا من 3 مرات حتى ل 48 مره بالتقسيط. وهذاك لو بول قلت لكم راه يدير 208 اورو، كي تشريوه من عندها يجيكم ان بول غراتوي، يعني 208 اورو ما كيش راح تخلصيها، يعني دو بول. فوالا. و سي كالكان دو كونفيونس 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 كونفيونس، ما عندي ما نقول عليها. سي كالكان دو تري سيريو. روحوا اجوتيوها في الانستغرام تاعها، تلقاوه في اول تعليق وفي الديسكريبشن. شوفوا لا فيديو كامله وما تنسوش ديروا لايك وكتبوا لي في لي كومونتير الفيديوهات اللي حابين تاني نديرهم لكم، بوركوا با. ولا باش ما تقوليش روفيا ما قلتيناش، هذا راه اعلان. قلت لكم باش ما تقوليش ما تقولوليش روفيا ما قلتيناش، روفيا ما هذا راه اعلان، وما عمري راح نجيب لكم اعلان ماهوش مليح، هذا راه اعلان. فوالا. خليكم الانستغرام تاعها، خليكم سناب شات تاعها. اذا حابين تشريو تيرموميكس وما عندكمش لي مويان، فوالا كاينين ناس مساكنين يخدموا غير بالسميك، ما ينجموش يحطوا 1200 ولا 1300 اورو كاش كيما هكاكا، دونك تقدروا تخلصوه على 48 مره في خاطركم ما تحسوش خلاه بدراهم. وفرانشمون والله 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 يا البنات انا قاعده نخمم دركا نشري واحد، باسكو روعه فيه لي غوسيت، يعطيك لي غراماج تاع كلش، يعني كلشي بلي غراماج، ما كيش محتاجه لا الو ماما عطيني لا غوسيت، لا الو اختي عطيني لا غوسيت، ديري لهم غير ضي شليهم باي. اللي يجي يخطبوا قولوا شري لي تيرموميكس وروح تخطب. والله باش يقولوا لك ما تعرفيش طيبي، لا دوك قلت لكم البنات اللي يجي يخطب قولوا خويا ولا في الشرط خويا جيب لي تيرموميكس، ماشي نوض الصباح يتفرعن عليك ما طيبتيش الغدا ما طيبتيش العشاء وانت ما تعرفيش طيبي يا خويا. لا غالب تيرموميكس يعطيك بالغراماج، حتى هذاك شتو هذاك اللي نشريوه نقيسو به 500 غرام تاع السكر ولا 100 لتر ولا 100 لتر 100 ملي لتر تاع الحليب ولا تاع الماء ولا تاع، هو يحسب كلش، يدير كلش روبو هذا، ما ديري والو انت دوك الاشياء كل ما تشريهم مش تحتاجي غير هذا الروبو. دونك والله انا قاعده نخمم دركا نشري واحد، جو في لا كونتاكتي وفوالا نشري واحد انا تاني بالتقسيط يا اختي علاه لا. دونك كملوا لا فيديو، راح ندير لكم به بوتيت واحد لا بوتيت غوسيت ونفهموكم كما يفونكسيون اي تو. وفوالا فوالا دوكو البنات، فوالا باش ما نطولش عليكم يا في جو سي با سي vous souvenez ou pas il y a 3-4 jours à peu près درت لكم ان بوست قلت لكم اللي حابين يشرو دي تيرموميكس بار فاسيليتي فيك فوالا راكم على بالكم il coûte combien à peu près, vous pouvez pas le payer cash, il y a des gens qui ont les moyens, il y a des gens voilà qui peuvent pas. Du coup voilà la personne اللي قلت لكم عليها elle est là avec moi. On va essayer de vous montrer comment il fonctionne, on va essayer de vous faire quoi, on va essayer un truc rapide, un truc rapide vite fait. ايا ومن بعد نحط لكم لو كونتاكت تاعها اللي حابه او اللي حاب يشري ان تيرموميكس بار فاسيليتي و سي كلكان كونفيونس. تعرفوني انا ما نحط لكمش زعما تمسخير ولا يدولكم درهمكم ولا نابورت كوا. بعدين نحط لكم لو كونتاكت تاعها، سون انستغرام، سون نيميرو تليفون، سون انستغرام، اي vous pouvez la contacter. من بعد دوكا نخليكم تشوفوا فوالا ها هو لو تيرموميكس. Je sais pas, attendez, et en ce moment
عندكم un deuxième bol Oui, un deuxième offert. offert, exactement. Et en pour les sachant 50 ans de... ouais, pour les 50 ans تاع Thermomix, en sachant que هاد le bol il coûte 209 euros. يعني راكم نتوما رابحين. على باس كي تشريوه يجيكم غير هكا ويجيكم معاه هادو الحوايج تاعو فوالا لي زاكسيسوار تاعو. ولكن en ce moment ولا تشريوه من عندها بيان سور رايح يجيكم ان دوزيام بول كيما هذا اوفير اللي هو القيمه تاعو تاع 209 euros. Et voilà. Du coup voilà, عندكم des recettes فيه. عندكم par exemple الناس اللي ما يحبوش يفسدوا دراهم، الناس اللي حابين يديروا لي زيكونومي par exemple. je sais pas عندك غير des pommes de terre، عندك غير des courgettes، عندك غير je sais pas des pâtes ou un truc comme ça. tu mets ce que t'as dans le robot وهو يعطيك des recettes على حسب les ingrédients اللي عندك في الدار. et voilà quoi. du coup Vas-y. Ouais, vas-y. Ouais. Attends, tu vas là. C'est voilà. Oh, regarde. Non, attends. Donc moi, donc c'est un truc c'est récemment cuisiné, du coup je l'ai déjà fait. هادوما اللي هي ديجا طيبتهم. شوفوا elle a déjà fait un risotto exotique. Demain j'en voulais laisser. Oh ça a l'air trop bon ça, soupe taille aux crevettes. Et c'est bon. Ouais, c'est bon, c'est bon. C'est léger, ça c'est des recettes légères. Ouais, c'est trop bon, ça a l'air trop bon. Elle a déjà fait des fondants au chocolat, citronade, pâte brisée, surtout الدواب والحمرات اللي كيفي انا اللي franchement moi انا mais c'est vrai انا le salé نطيبو روعه mais le sucré c'est une catastrophe. pas les pâtes là comme ça. Ouais. ما عمرهم صلحولي. D'accord. Bah, et du coup avec le Thermomix يصلحوا لكم ما فيهاش. voilà. pâte brisée, carbonara. تقدروا حتى تديروا des glaces ou des yaourts به هوا. et puis voilà البنات. je vais pas te montrer. Non, c'est bon. Du coup, on commence, tu veux? Ouais. Bah, ça va. Voilà. Donc, on va démarrer. Voilà. commence à cuisiner. شوفوا روعة. شوفوا احط لكم 2 à 3 citrons jaunes non traités. non. En fait, t'as vu, c'est vraiment un guide quoi. Il te dit, c'est un appui. Ouais, زعما appui dans ta cuisine. حتى ولا ما تعرفيش طيب ما تعرفيش ما تعرفيش قشريك على بطاطا. du coup هذا شوفوا يكتب لكم كلشي هنا قال لكم 2 à 3 citrons jaunes non traités ماهمش مقشرين ما والو. et vous les coupez en deux. voilà تقصوهم على زوج تجيو تحطوهم لهنايا قالكم. voilà après كي تحطيهم tu cliques على هذا suivant. Voilà. Attends, moi je les coupe comme ça et je retire tu sais les pépins. Comme D'accord. ça c'est pas amer. D'accord. Mort comme on dit, tu vois. voilà حطينا السيترون تاعنا. suivant. دركا قالك 500 grammes d'eau froide. voilà et du coup ce qui est bien c'est qu'il يحسب لكم الجراماج يعني il fait balance aussi يعني ما كيش محتاجه تقيسي الماء قبل ما تحطيه هو يقيس لك. شوفوا par contre chaque fois tu mets tard parce que regarde là c'est comme ça chaque fois tu mets tard. tu tardes toujours à 0. شوفوا شوفوا لهنا كيفاش قاعد يحسب. c'est trop bien ça. c'est bien parce que t'as pas besoin de balance. Oh tu te rends compte que t'aurais pris ta balance. les économies اللي قاعده ديري فيهم ديروا ouais. Après, tu dépasses de 1-2 grammes, c'est pas dramatique, tu sais. Ouais. Voilà 500 grammes d'eau. Après tu fais suivant. 100 grammes de sucre. 100 grammes تاع السكر. Tu te rends compte la citronnade, tu sais pas si tu sais comment on la faisait à l'époque. À l'époque tu te faisais. C'était une galère. دوقي حبسي خلطي اتمي ايه. Et en plus, je sais pas si c'est les collants et tout, c'était une catastrophe. J'adore, franchement, j'adore. Regarde, ما كيش ما كي قاعده تقيسي في والو كلش في لو ميم روبو يعني ما كي محتاجه لا ما كي محتاجه والو غير لو روبو يقيس ويدير كلش. ولا سا ان انفستيسمون البنات زعما ماشي راح تضيعوا دراهمكم ولا فرشمون سي.
و ce qui est bien c'est que حتى غالي اوكي عبالنا بلي غالي mais ça vaut le coup. Ça vaut le coup pourquoi? Parce que راكم رايحين تخلصوا en plusieurs fois. كومش رايحين تحطوهم كاش هكاك. Donc là regarde ce qu'il te demande. Insérer le couvercle c'est ça. Et le gobelet doseur c'est ça. D'accord. Ok. دوكا قالكم نبلعوه. Et suivant encore. Par contre là ça va faire un bruit. Ouais. Donc là tu vois il va mixer en 2 secondes. En 2 secondes. Vitesse 10. Waouh. Faites le bruit. Voilà. شوفوا يحسب وحده. Bon c'est pas grave, je rajoute. Par contre moi des fois je mets moins de sucre. Hein. Celui qui aime le sucre met 100. Moi je mets 80, 75. D'accord. Après je fais suivant. Écoute, c'est fini hein. Suivant. Attends. Ouais. Suivant. Tac. Et tu mets ça. C'est ça. Le panier cuisson. Tu mets là. D'accord. قالكم حطوا هاد insérer le panier cuisson. هذا هو. En fait regarde quand tu mets suivant, t'as la vidéo. Tu vois? Ah, شوفوا. C'est ta belle-mère en fait. C'est une belle-mère dans la cuisine. Tu vois, tu le mets comme ça. C'est même pas une belle-mère. Une belle-mère, elle parle beaucoup. C'est une mère. Elle te parle même pas. Tu vois, et c'est bon. Donc ça a pris, franchement, ça a pris combien de temps? Vraiment, c'était rapide. Je vais te faire goûter. Même pas 3 minutes. Même pas. Mais même pas. T'as vu, ça a mixé en 2 secondes. Et bon voilà, là il te montre juste la vidéo. Attends, moi je vais te faire goûter maintenant. Ouais. Allez. Voilà. وشفتوا هذاك لو بول اللي هزاتو هي هذاك طيبوا فيه ديروا فيه دي كلاص ديروا فيه حوايج ياسر تعجنوا فيه الكسره دوك نوريو لكم ديروا فيه حوايج ياسر شوفوا. Regarde si c'est frais si tu veux des glaçons. Ça suffit. ها هو البلان. Allez, goûte-moi ça. Rolly, franchement. C'est une dinguerie. C'est trop bon. Wallahi, c'est trop bon. يهبل. Du coup, juste, est-ce qu'on peut revenir en arrière comme ça, on leur montre واش يدير واش ما يديرش. voilà comme ça parce que كاين الناس عبالهم يعرفوا لو تhermomix ولكن ما عبالهمش واش يدير. moi pareil je connaissais non je savais pas. du coup لهنايا عندكم les minutes. لهنا عندكم ça c'est la température ici et là ça dépend ce que tu veux faire en fait. Ouais. Attends. Et du coup là c'est quand tu veux l'utiliser manuellement en fait. Donc voilà, regardez ce que vous avez. Okay, une balance, pétrin, turbo, c'est quoi ça? C'est quand tu veux comment t'expliquer? C'est quand tu veux monter un truc là. Ça ma tarte citron, le truc là. Ouais, le truc turbo. Ouais, d'accord. Là, il se nettoie tout seul. Voilà. Donc ritezo tchelo belma. C'est trop bien. La mère c'est trop bien. Il se nettoie tout seul. Le mixage donc ما كنتش محتاجين هذاك روبو اللي نهار كامل تخلطوا لي فيه البصل et je sais pas quoi. طيشوه le pétrin طيشوه. T'as vu, je prépare mon psal comme tu dis. Je prépare mes oignons et je les mets au congélateur. T'as vu comme Picard là au lieu de les acheter. Tu sais que si on compte زعما نحطوا une balance, on achète une balance, on achète un pétrin et on achète quoi encore. Et les blenders et tout là, blender etc. Le voilà. ورينا لهم كلش نورمالمون. ابري لي بري عبالي بكم رايحين تبقاي تسقسيوني انا في لي بري. شوفوا لي بري انا درك نحط لكم في ستوري لهنايا لو نيميرو تاع لا دام نحط لكم لو كونت انستغرام تاعها اي vous verrez ça avec elle et son Snapchat aussi et vous verrez ça avec elle. Certes que voilà il coûte un peu cher mais لازم تحطوا في بالكم بلي راكم ماكمش حين تحتاجوا البيتران. Ouais, t'économises en fait, t'as pas beaucoup de choses. وحتى البلاصه غير هذا و ça suffit يعني ما كاينش. Trop bien. Trop bien, franchement c'est trop bien. Il est beau en plus. Ouais, il est beau. Voilà, et vous pouvez payer en plusieurs fois et c'est quelqu'un de très confiance. ما عمري جبت لكم حاجه وظهرت ماهيش confiance, Dieu merci. Du coup voilà, je vous mettrai en contact avec elle tout à l'heure. واللي سقساوني في ستوري هذيك النهار درك فوالا حبوا يشرو ما حبوا يشرو. Vous verrez ça avec elle.
دونك فوالا حبيباتي، لا فيديو كملت. لو كونتاكت تاع هاد المراه نخليه لكم في اول تعليق وفي الديسكريبشن، الانستغرام تاعها ولا سناب شات تاعها اذا حابين نديروا اون كوموند. قولوا لها رانا دو لا بار دو روفيا وفوالا تهلا فيكم. اي سي كلكان دو كونفيونس. هي المسمومه انت وياها هودي ديري لايك، هودي ديري لايك تشوف. اكتبوا لي في التعليقات لي فيديو اللي حابين نديرهم لكم، اعطوني افكار ونقول لكم نحبكم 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 لوف يو اول. وفوالا انا جو كروك رجعت لي الكورونا، دوك نروح ندير تيست، ما باليش السخانه تاعي طالعه من البارح، جو سي با بوركوا. نقول لكم نحبكم لوف يو اول ونشوفكم في فيديو جايه ان شاء الله. بيزو.